Ad neḥmed Ṛebbi, ad t-neckeṛ ɣef wayen i ɣ-yesɣer, yemla-yaɣ ayen ur nessin. Ṣṣlat ɣef Nnbi Ṭṭaher i ɣ-id-yessawḍen lexbar akken i t-id-yumeṛ weḥnin. A Ṛebbi, fteḥ-aɣ lbaṣer, qil-aɣ ma neɛteṛ, teǧɛeleḍ-aɣ g ṣṣaliḥin. Ay atmaten i ɣ-id-ittwalin, i ɣ-id-isellen, sslam Ṛebbi fell-awen. Mi ara yili uɣurar, mi ara tili ccedda ɣef yiwet n lumma, iweṣṣa-yaɣ-id wucbiḥ n Nnbi, fell-as taẓallit d sslam, ad nketteṛ g listiɣfar. Listiɣfar, lmeɛna-ines, ad neḍleb lmeɣfira, ad neḍleb ṛṛeḥma, ad s-nini i Ṛebbi i ɣ-id-ixelqen: A Ṛebbi ɛezza wa ǧella, nekni d lɛibad-inek ḍḍuɛafa, anda necceḍ, anda neɣleḍ, anda neɣfel, anda nejhel, ya Ṛebbi, aql-aɣ nuɣal-d ɣur-k, aql-aɣ nesteɣfer-ik, aql-aɣ nɛennan ɣur-k, nettwesslen ɣur-k, nettarǧu ṛṛeḥma-inek, axaṭer keččini ṛṛeḥma-inek tewseɛ kul ḥaǧa i d-txelqeḍ. Ucbiḥ n Nnbi, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-d: win ara ilezmen listiɣfar, ad isteɣfer ama s wul-is, ad isteɣfer ama s yiles-is, ad yesteɣfer ama s leǧwareḥ-ines, yenna-d ad d-yaf Ṛebbi ɛezza wa ǧella, ad t-id-issufeɣ i lhemm lfaraǧ, ad d-iferreǧ fell-as ccadaid, ad t-id-issufeɣ Ṛebbi ɛezza wa ǧella g ddiq ar littaɛ, g ṭṭlam ar tafat. Ɛla ɛehdi Rasulillahi, fell-as taẓallit d sslam, llan tlata lɛibad leḥḥun, iḥers-iten-id waḍu, iḥers-iten-id ugeffur, iṭṭef-iten yiḍ, kecmen ar yiwen lɣar. Imi kecmen ar lɣar-nni, iceyyeɛ-d Ṛebbi ɛezza wa ǧella yiwet n teẓrut, tsudd-asen abrid ansi kecmen. Qqimen dinna ttwaḥebsen. Neṭqen-d, nnan-as: i wakken ad iferreǧ Ṛebbi ɛezza wa ǧella fell-aɣ, ilaq ad t-neḍleb, ad t-nesteɣfer s lxedma n lɛali, s lɛamel ṣṣaliḥ i yexdem kul yiwen deg-neɣ dagi di ddunit. Yekker-d umezwaru, yenna-yas: ya Ṛebbi, ad n-twessleɣ, ad n-ɛenniɣ ɣur-k, ad k-steɣfreɣ, u ad k-ḍelbeɣ s leɛnaya n ṭṭaɛa lwaldin-nni-inu i ḍuɛeɣ. Yenna-yas: teẓriḍ, sɛiɣ baba d yemma d imɣaren. Yenna-yas: kul ṣṣbeḥ, kul tameddit, ad rzuɣ fell-asen, ad ten-ḍuɛeɣ, ad ten-xedmeɣ. Yenna-yas: ya Ṛebbi, yiwwas ɛeṭṭleɣ i lxedma, usiɣ-d, wwiɣ-d taqbuct uyefki d ttmer, kecmeɣ-d ar uxxam, ddan-d yid-i warraw-iw d imeẓyanen. Asmi kecmeɣ s axxam, ufiɣ baba d yemma ṭṭsen, tɛedda lɛica. Yenna-yas: ur bɣiɣ ara ad ten-qellqeɣ, ad ten-id-ssekkreɣ, ṭṭfeɣ akkenni ayefki-nni gar ifassen-iw, igerdan-inu ṭṭsen ar iḍarren-inu, i lɛica ami d lefjer. Asmi d-kkren, yenna-yas: nekk ur ṭṭiseɣ ara, igerdan-iw ur ttɛeccan ara. Min beɛd, yenna-yas: ma xedmeɣ lɛamel-agi i wudem-ik, ami d-kkren, swiɣ-ten ayefki, qewwteɣ-ten, ma xedmeɣ lɛamel-agi i wudem-ik, ya Ṛebbi ferreǧ fell-aneɣ. Tettaxer teẓrut-nni, tban-d tafat, walakin ur zmiren ara ad d-ffɣen. Yekker-d lɛebd wis sin, yenna-yas: ya Ṛebbi, teẓriḍ, nekkini sxedmeɣ yiwen uxeddam. Umbeɛd iruḥ yeǧǧa-d ɣur-i lamana, idrimen-ines, netta iruḥ d iseggasen ur d-iban ara. Yenna-yas: nekkini ṭṭfeɣ-d lmal-nni, lajer-nni s i t-sxedmeɣ, uɣeɣ-ten-id d axfiwen, d ulli. Yenna-yas: ulli-nni tkatren-t, uɣalent d taqeḍɛit. Yenna-yas: 4 snin, 5 snin, asmi d-iɛedda, yenna-yas, yenna-yi-d: efk-iyi-d lajer-iw. Nniɣ-as: ayagi tettwaliḍ akk d lmal-inek, uɣeɣ-d s tedrimt-agi-inek lmal-agi. yennerna yetkater, tura nehṛ-it, awi-t. Axeddam-nni ur yumin ara, iɛawed iɛekd-as abrid wis tlata, ifka-yas lmal-nni, inehṛ-it, iṛuḥ. Ini-as: "Ma xedmeɣ lɛamel-agi ṣṣaliḥ i wudem-ik a Ṛebbi, ferreǧ fell-aneɣ." Ikker-d, tekker teẓrut-nni tettaxer, walakin ur zmiren ara ad d-ffɣen. Wis tlata, ini-as: "Ya Ṛebbi ɛezza wa ǧella, nekkini xeḍbeɣ yelli-s ɛemmi, tecreḍ-iyi-d lmahr, ruḥeɣ xeddmeɣ d iseggasen. Asmi d-wwiɣ lmahr, tuččit-nni s ara zewǧeɣ yid-s," ini-as, "ass n tmeɣra, tenna-yi-d a mmi-s ɛemmi, nekkini fkan deg-i awal, ɣran fell-i lfatiḥa." Ini-as: "Ǧǧiɣ lmal-nni d-jemɛeɣ li sinin i wudem-ik a Ṛebbi ɛezza wa ǧella, rewleɣ ar lɛiffa, ar tezdeg nniḍen." Ini-as: "Ma xedmeɣ a Ṛebbi lɛamel-agi i wudem-ik, ferreǧ fell-aneɣ." Tettaxer teẓrut-nni, ffɣen-d salimin deg ccedda-nni i yellan. Tura nekni ay atmaten, ara tettwalim aɣurar yeṭṭef-aɣ, lǧafaf, ageffur aha yewlaḥ-d, lɛibad kamel mcaḥanen, aṭṭan yettwanzel-d fell-aneɣ. Acu ara nxedmet? Ilaq ad nesteɣfret, ilaq ad ntubet, ilaq ad nuɣal ar wudem n Ṛebbi, ar ubrid n Ṛebbi, ilaq ad nemmirḥam wway gar-aneɣ, ad nekkes leḥsed, ad nekkes lebɣeḍ, ad nettemɛawan, ad nettemmirḥam, i wakken Ṛebbi ɛezza wa ǧella ad ɣ-id-irḥem. Ǧǧiɣ-awen-id lehna d talwit, ar timlilit. Ad s-nini tanemmirt i ccix-nneɣ, Ccix Racid, i nnaṣayeḥ-agi-nni i ɣ-id-ittak. Kunwi diɣenni tzemrem, ma tebɣam, ad d-testeqsim ɣef kra n temsal i ken-iceɣben, tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, akka tettwalim dakini, akken tzemrem diɣenni di les commentaires ad testeqsim, ad d-tinim d acu i tebɣam ad awen-id-yerr Ccix Racid. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.